Enti ohene biara te sɛ wo, te sɛ wo Yesu Kristo. Enti wiase aman nyinaa kasa wo nkutoo. Wɔbɔ, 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 enti wiase aman nyinaa kasa. Da, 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 enti wiase aman nyinaa kasa wo nkutoo. Hey! Wiase aman nyinaa kasa wo nkutoo. Wiase aman, enti wiase aman nyinaa. Enti anuonyam nka Nyame Abraham a wɔsom. O, anuonyam nka a wɔsom. O, anuonyam nka a wɔsom. Anuonyam, o, anuonyam nka. Ei, anuonyam nka Abraham a wɔsom. O, anuonyam nka. O, anuonyam nka. Apueɛ ne atɔeɛ yɛkɔ, yɛkɔ, yɛkɔ obiara. Apueɛ ne atɔeɛ yɛkɔ, yɛkɔ. Afa Yesu yɛkɔ. Yɛkɔ. Afa Yesu yɛkɔ. Apueɛ ne atɔeɛ yɛkɔ. Afa Yesu yɛkɔ. Apueɛ ne atɔeɛ yɛkɔ. Afa Yesu yɛkɔ. Apueɛ ne atɔeɛ yɛkɔ. Yɛkɔ. Afa Yesu yɛkɔ. Aduaba Yesu Kristo dua no. Aduaba Yesu Kristo dua no. Ɔma yɛda Nyame ase. Tena ase, yɛda Nyame ase. Tena ase. Ɔma yɛda Nyame ase. Ɔma yɛyi Nyame ayɛ. Pentecost nnwom yɛ me dɛ. Montintim na monhim da. Monkɔ so nyɛ Nyame adwuma no yie. Na mobɛwe n'akwada, na mobɛnya akatua pa. Na mobɛwe n'akwada. Hey, hey. Montintim na monhim da. Monkɔ so nyɛ Nyame adwuma no yie. Na mobɛwe n'akwada. Na wotena ase. Na wobɛnya akatua. Da, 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 na mobɛwe n'akwada. Wobɛwe, na mobɛwe n'akwada. Abala, na mobɛwe. Sɔre tumi no, ɛresesa suban ti. Ade yɛ wunu, ɛnyɛ kwa. Ade yɛ nyɛ kwa bɛ fiti. Ade yɛ fifi ba so abadabo. Hey! Owusɔre tumi no, ɛresesa suban ti. Yɛ wunu bɛ nyɛ kwa. Yɛ nyɛ kwa bɛ fifi. Ade yɛ fifi ba so abadabo. Ade yɛ wunu bɛ nyɛ kwa. Yɛ nyɛ kwa bɛ fifi na fifi. Oh, Yesu mo. Awa ma yɛ dankwa. Azaka yɛ siawo. Amo Yesu mo. Awa ma yɛ dankwa. Araraga yɛ siawo.